الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بالقاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mukarramun, bapak-bapak, para asatid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang tiang muliakan semuanya. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah pengajian yang tiang cintai. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami bisa dipertemukan kembali dalam suasana sehat walafiat setelah sebulan meninggalkan, setelah sebulan melakukan puasa Ramadan. Alhamdulillah, mangkin niki masuk pada bulan Syawal. Begitu juga bulan niki dikatakan bulan haji. Dan insya Allah mudah-mudahan kebaikan-kebaikan yang sampun tiang pelungguh sami kerjakan, yang sedang dan rencana-rencana baik yang tiang pelungguh sami rencanakan, semuanya mudah-mudahan diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan menjadi perbendaharaan tiang pelungguh sami, simpanan tiang pelungguh sami untuk kehidupan tiang pelungguh sami setelah kehidupan di atas dunia niki. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami akan mendapatkan syafaat beliau, ngiring beliau dan guru-guru tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan masuk syurga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Para sekalian yang tiang muliakan, sebenarnya pembahasan tiang pelungguh sami niki, semangkinan niki, lanjutan dari pengajian-pengajian yang lalu, yaitu mengenai bab tayammum, salah satu keringanan bagi tiang pelungguh sami di saat menjalankan syariat-syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman semangkinan niki, tiang pelungguh sami masuk dalam bulan Syawal, bulan peningkatan, begitu juga bulan haji. Mungkin insya Allah di pertemuan yang berikutnya kita akan bahas lanjutan dari pembahasan pelungguh mengenai tayammum niki. Alhamdulillah, bulan Syawal niki adalah bulan peningkatan dari amaliah-amaliah ibadah si sampun tiang pelungguh sami kerjakan di bulan Ramadan. Maka bulan Syawal dan bulan-bulan berikutnya niki adalah realisasi dari pelajaran-pelajaran si sampun tiang pelungguh sami temukan, dapatkan di bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan niki adalah madrasatul lil mu'minin. Madrasah taoq takaq tiang pelungguh sami belajar. Maka pelajaran-pelajaran si tiang pelungguh sami dapatkan pada bulan Ramadan niki, semangkinan niki, Syawal niki, tiang pelungguh sami hendaknya ditingkatkan. Sampun pelungguh puasa wajib, niki pelungguh belajar puasa untuk mengurangi isi perut tiang pelungguh sami. Karena salah satu cara untuk memerangi nafsu si araq leq awak diri tiang pelungguh sami niki cuman dengan cara puasa. Karena nafsu niki tidak akan pernah bisa beralih, ndeq mele nyedi leman tiang pelungguh sami. Sedikit pun tidak akan pernah bisa hilang dari tiang pelungguh sami. Niki ujian tiang pelungguh sami. Nafsu dan syahwat tiang pelungguh sami niki. Dan kebanyakan nafsu niki, nafsu niki ada tiga. Ada nafsu mutmainnah, nafsul mutmainnah, nafsul lawwamah, nafsul ammaratun bissu. Nafsul mutmainnah niki, niki yang dikuasai oleh malaikat. Jiwa-jiwa tiang pelungguh sami yang tenang, yang pada akhirnya dengan itulah tiang pelungguh sami akan dipanggil oleh Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Niki nafsul mutmainnah niki dihiasi oleh setan, dihiasi oleh malaikat. Ampura. Nafsul mutmainnah niki dihiasi oleh malaikat. Yang membuat tiang pelungguh sami tenang, mun de araq leq pengajian. Tenang pelungguh, mun de gawe ibadah. Yang pada akhirnya nafsu niki itulah yang akan dipanggil oleh Allah menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kembali, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Niki ungkapan Allah sebagai penghibur sambutan tiang pelungguh sami. Yang pertama, diucapkan niki di saat tiang pelungguh sami meninggal. Begitu pelungguh dicabut ruhnya, maka para malaikat juga memanggil pelungguh, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsut thayyibah." Begitu juga Allah memanggil pelungguh, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Yang kedua, di saat tiang pelungguh sami dibangkitkan dari alam kubur. Begitu pelungguh, tiang pelungguh sami nantinya dibangkitkan dari alam kubur, pelungguh juga akan dipanggil oleh Allah dengan kata-kata, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Dan yang ketiga, di saat tiang pelungguh sami masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pelungguh semua, termasuk tiang juga, nggih. Selapuq tiang pelungguh sami, insyaallah, demen tetame surga niki, itulah pelungguh akan dipanggil oleh Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Maka nafsul mutmainnah niki selalu dihiasi oleh malaikat-malaikat Allah, geger gigir tiang pelungguh sami gawe kebagusan, niki arahan daripada nafsul mutmainnah. Yang kedua, nafsul lawwamah. Nafsul lawwamah niki nafsu yang berada di antara tengah-tengah. Terkadang bisa dimasuki oleh malaikat, begitu juga tidak jarang dikuasai oleh iblis. Niki nafsul mutmainnah niki, nafsul lawwamah niki. Adapun yang ketiga, yaitu nafsul ammaratun bisu, niki yang dikuasai oleh iblis. Dan kebanyakan itulah yang menguasai tiang pelungguh sami, yaitu nafsul ammaratun bisu. Maka salah satu cara untuk memerangi nafsu niki dengan cara banyak-banyak puasa. Karena setan niki, nafsu niki doang, tiang pelungguh sami, ndeq de bau lawan nafsu niki. Ndeq de bau menang lawan nafsu niki. Karena begitu tiang pelungguh sami, ya, begitu Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan, napi namanya, akal niki, akal tiang pelungguh sami niki nurut dia. Demen teciptang akal niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil akal niki, "Ya akla, ta'al." Eh akal, ketiq. Maka akal niki langsung mengatakan, "Labbaik wa sa'daik ya Rabbi." Aku penuhi panggilanmu, ya Allah. Ya ampun, akal tiang pelungguh sami tidak memiliki kekuatan napi-napi. Baru akal tiang pelungguh sami niki memiliki kekuatan kalau sudah dikuasai oleh ilmu dan kalau dikuasai oleh nafsu. Ya ampun, lueq terkadang pegawean, ya, pegawean ataupun keadaan yang ndeq tame akal pelungguh. Ndeq tame akal pelungguh. Niki kalau sudah dikuasai oleh ilmu. Maka banyak penemuan-penemuan yang tidak masuk akal yang ditemukan oleh manusia niki, kalau akal orang niki sudah dikuasai oleh ilmu. Tapi kalau akal tiang pelungguh sami dikuasai oleh nafsunya, maka lueq pegawean-pegawean maksiat, si ndeq tame akal, laguq sanggup nggawe siq dengan. Coba. Ambun berem niki. Nggih. Ambun berem niki doang pinang pelungguh. Tiang pribadi lebih baik tiang taek montor wahan muat pindang ketimbang taek montor si wah muat tuak berem. Keras ambun niki. Ndeq mungkin tiang pelungguh sami ya bau side inem. Laguq mun dengan wah tekuasain siq akal, sanggup ninem si ndeq tame akal niki. Itulah akal tiang pelungguh sami niki. Lomboq akal pelungguh. Demen teciptang akal niki, tempoh siq Allah, "Ya akla ta'al, ya akal beketiq." Maka akal niki mengatakan, "Labbaik wa sa'daik ya Rabbi." Lantas teketuan akal niki siq Allah, "Man anta wa man ana?" Siapa anda dan siapa saya? Maka akal niki mengatakan, "Anta Rabbi, ana abduka wa anta Rabbi." Engkau adalah Tuhanku dan saya adalah hambamu. Saya adalah hambamu dan engkau adalah Tuhanku. Tapi begitu nafsu niki teciptaang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, demen teciptaang nafsu niki, tempoh nafsu niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mele likat-likat. Ndeq mele datengin panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, empuk tiang pelungguh sami, ya, sedang dikuasai oleh nafsunya, Di saat tukang azan atau merbot niki ngebang, ndeq de mele lekaq aning masjid, ya. Apalagi pelungguh tepang tokin kecemol, mangkin musim dengan bejangoq. Merbot ngebang beleq-beleq, pelungguh ndot leq tokol, ndot tokol leq langan, antih kecemol, antih dengan siq bejango, padahal dengan bejango ndeqman dateng. Ndeq mele nguit lekaq penuhi pengempoh tukang azan niki untuk gaweq sembahyang. Maka saat niki tiang pelungguh sedang dikuasai oleh nafsunya. Maka nafsu niki demen tempoh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq mele. Sampai pada akhirnya, ya, tetamaq aning dalem api. Tesiksa akal niki, ya, setelah sekian lama, tangkat malik, setelah tangkat, tempoh malik, ndeq mele nguit-nguit. Nikilah nafsu tiang pelungguh sami. Setelah telu kali, beru apuqn nyerah. Akal niki setelah telu kali tetamaq dalem api nerake, tangkat, lantas tempoh, beru apuqn datengin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas teketuan siq Allah. "Wa ya nafsu, man anta wa man ana?" Eh nafsu, siapa Anda, siapa saya? Napi jawab nafsu niki? "Anta, anta, ana, ana." Anda, anda, saya, saya, aku, aku, side, side. Ongkat nafsu niki, ndeq mele ngaku. Nikilah bekeh nafsu tiang pelungguh sami niki. Nggih. Mun dengan wah tekuasein isiq nafsu niki, nggih, sekat mele ngalah. Ya ampoq, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan siq kuat, manik Rasulullah, "Laisa syadid bisur'ah." Ndeq dengan kuat, dengan siq bau isin pangkesang batur. Belanjakan, berampesan, langsung pangkesang batur, perisian, kalah batur isin perisian, niki ndeq termasuk dengan kuat. Laisa syadid bisur'ah. Innama syadid man malaka nafsahu indal ghadab. Siq aran dengan kuat niki, dengan siq bau isin jagaq diriq niki di saat nsili, di saat ngedek tipaq dengan. Bau isin jagaq diriq. Sekalipun sanggup kepak batur, tendang batur, tempelek batur, rebaq puniq batur, ndeq niaq bebales. Sanggup nsumpaq batur. Nggih, ndeq batur ndeq niaq bani ngelawan. Laguq bau isin jagaq diriq. Ndeq mele sugulin ungkapan-ungkapan, ndeq mele sugulin pegawean-pegawean siq sakitin batur. Maka itulah orang yang kuat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Laisa syadid bisur'ah, innama syadid man malaka nafsahu indal ghadab." Orang yang bisa menguasai dirinya, nafsunya di saat dia marah. Maka nafsu niki langsung tetamaq, malik tetamaq tipaq api nerake. Setelah sekian lama tangkat, teketuan malik, "Man anta?" Tetep bejawab, "Ana, ana, anta, anta, aku, aku, side, side." Malik tetamaq. Setelah telu kali malik sugulang, beru apuq ngaku. "Man anta wa man ana?" Siapa Anda dan siapa saya? Maka nafsu niki mengatakan, "Ana abduka wa anta rabbi." Saya adalah hambamu dan engkau adalah Tuhanku. Maka salah satu cara tiang pelungguh sami untuk menang leman nafsu tiang pelungguh sami niki, Allah ciptakan pelajaran puasa tipaq tiang pelungguh sami. Pelungguh sampun belajar, maka berikutnya ada puasa-puasa sunnah. Ya. Di antaranya puasa Senin Kemis. Silaq, dendeq 30 jelo dalam setahun, 360 tahun de puase. Engkan puase Ramadan, jeraq de puase. Mangkin masih bulan Syawal, nggih. Pelungguh siq ndeqman puase bulan Syawal, silaq bau pelungguh puase berturut-turut ataupun berpisah. Misal, mangkin puase pelungguh mungkin araq ndeqman puase Syawal. Nggih. Mun siq sampun puase Syawal, ya silahkan. Berturut-turut kanggo enem jelo, mulai leman tanggal 2 sampai tanggal, ya, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sampai tanggal 8, nggih. Setelah niki beru apuq dengan Lebaran topat. Cuman terkadang pelungguh sundik puase, pacuang lebaran topat. Taun sikir, engkah asar taun sikir. Padahal dengan kelebaran, dengan puase. Nggih, mun ndeq de puase, ndeq Syawal, ndeq milu-miluang lebaran topat. Silaq. Maka kanggo pelungguh puase berturut-turut enem jelo setelah lebaran, nggih, Idul Fitri, kanggo juga pelungguh berselang-selang. Mangkin de puase, jemaq ndeq, ya, suleqan de puase, suleqan ndeq. Ya. Berselang-selang kanggo. Masih niki, mangkin tanggal pire olas mangkin? 17 atau 18? Mungkin sekitar tanggal 17 nggih, 16 atau 17 mangkin. Ya, masih karing nol bau. Pelungguh, si ndeqman puase, silaq. Pelungguh bisa puasa mangkin untuk bulan sunnah Syawalnya niki. Manik Rasulullah, sai-sai puasa Ramadan, lantas diikuti 6 hari setelah Ramadan, bulan Syawal, 6 hari puasa Syawal, maka sama pahalanya dengan puasa setahun. Sampun pelungguh belajar, insyaallah. Terus, nggih, silaq, si ndeqman puasa Syawal, silahkan. Pelungguh sampun puasa Syawal, silahkan sanggup puasa, pelungguh puasa Senin Kemis, ya silahkan. Senin Kemis, nggih, Senin Kemis. Milin de malik puase, sanggup puase pelungguh Senin Kemis, ya milin saq lebih bagus malik, bau pelungguh puase Daud. Puase Daud niki sejelo puase, sejelo ndeq, sejelo puase, sejelo ndeq. Niki aran puase Daud, dan niki puase si paling bagus dan tidak ada puasa yang melebihi puase Daud niki. Sopoq sahabat datang tipaq Rasulullah, "Ya Rasulullah, petitoq tiang pegawean napi si paling bagus?" Manik Rasulullah, "Iyyakum bis-saum, fa innahu la idla lahu." Hendaknya Anda lueq puase, puase sunnah. Karena tidak ada yang membandingi pahalanya puase sunnah. Terutama puase sunnah Daud. Mun sanggup, mun pelungguh sanggup, ya silahkan. Nggih. Sejelo puase, sejelo ndeq, sejelo puase, sejelo ndeq. Ya. Adapun puasa ad-dahr, puase mbe kenen puase dahar niki, puase sepanjang tahun, bilang jelon puase. Niki hukum dasarnya makruh. Kalau pelungguh bisa lakukan puasa dahar niki, tidak ada kendala di saat melakukan puasa dahar niki, maka baru naik hukumnya menjadi mubah, kanggo. Kalau tidak ada kendala. Laguq mun araq kendala di saat tiang pelungguh sami puase dahar niki, sepanjang tahun bilang jelo de puase niki, laguq dengan sebab de puase abot de lekaq ngaji. Atau ndaraq tenagen pelungguh lekaq lalo pete nafkah untuk keluargen pelungguh, maka turun kedudukannya niki jadi makruh, dari makruh menjadi haram. Puase dahar niki. Puase si bilang jelo niki. Ya. Silaq mun pelungguh sanggup. Laguq sekiranya dengan alasan puasa, nggih, abot de lekaq ngaji, ngaji niki wajib. Abot de lekaq sembahyang berjamaah misal, apalagi yaq lalo pete rezeki, maka dendeq wah gaweq puase dahar niki. Silaq pelungguh paling bagus mun de mele puase si terus niki puase Daud. Sejelo ndeq, sejelo puase, sejelo ndeq, sejelo puase. Cuman dengan nikilah nafsu tiang pelungguh sami niki bisa diatasi. Terutama pelungguh si bajang-bajang, baik nine ataupun mame. Pelungguh si bajang-bajang, ndeqman merariq, silaq lueq-lueq puase sunnah. Supaya tidak dikuasai oleh nafsunya niki. Dan tentunya, di antara caranya juga, supaya pelungguh tidak dikuasai oleh nafsunya, akal pelungguh niki tidak dikuasai oleh nafsunya, lueq-lueq zikir tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir niki adalah benteng yang paling kuat. Setan niki adalah musuh yang nyata bagi pelungguh, begitu juga nafsu ammarah bisu niki adalah musuh yang nyata bagi pelungguh, maka dan yang kuat. Maka salah satu cara untuk menyelamatkan diri tiang pelungguh sami dari rongrongan nafsu dan setan niki dengan cara banyak-banyak zikir Allah. Di antara zikir yang paling mulia yaitu qiraatul Quran. Alhamdulillah. Bulan Ramadan, setiap malam, setiap hari tiang pelungguh sami baca Al-Quran. Andai kata mangkin pelungguh mele ndeq tadarusang endah niki si bajang-bajang. Nggih, mele ndeq tadarusang leq masjid, silahkan terusang tadarusan niki, cuman dendeq liwat malam lalu. Ya, mun wah jam 10, 9.30, ya istirahatlah. Nggih, dendeq kadu loudspeaker atas, beng batur kesempatan untuk istirahat, apalagi pelungguh lueq si pedagang, kelemaq-lemaq, wah lekaq aning peken, lalu meken. Jangan sampai pelungguh gara-gara Al-Quran mengganggu dengan istirahat. Karena istirahat niki juga termasuk ibadah. Maka seandai kata pelungguh mele ndeq baca Al-Quran, karena mangkin masih, nggih, lemaq sebagiq masih lueq. Masjid-masjid ataupun santren-santren, musala-musala si lemaq sebagiq niki masih lueq pada tadarusan, cuman nunas. Nggih, jangan sampai tadarusan pelungguh niki akan mengganggu ibadah orang. Mun wah jam 9.30 silaq pelungguh istirahat, atau mele ndeq tadarusan terus, dendeq de kadu loudspeaker atas. Loudspeaker bawaq wah kadu. Atau dendeq ulaq beloudspeaker lah. Beng batur kesempatan untuk istirahat. Jangan sampai membuat Al-Quran sebagai fitnah. Sampai jam 1, jam 2 pada tadarusan. Akhir batur-batur ngomeh silih. Nggih. Sakit otak batur, ndeq mauq lalu meken kelemaq-lemaq. Ya, bahkan dengan si kurang iman terkadang nyumpaq endah, naudzubillah summa naudzubillah. Jangan sampai gara-gara Al-Quran pelungguh tesumpaq, naudzubillah, ndeq bani siq nyumpaq. Insyaallah ndeq bani. Laguq terkadang ya gedek lalu misal sili terkadang batur endah, ya ampun nunas, dendeq kadu loudspeaker atas, nggih. Loudspeaker bawaq wah, salon bawaq atau dendeq ulaq loudspeaker. Misal mele ndeq ngaji leq masjid niki sampai kelemaq misal. Sampai jam 2, jam 3. Laguq nunas, nggih, nunas. Dendeq lebih lengan atas jam 10, jam 11, jam 12 masih de ngaji. Biasa. Mun sampai jam 11, 12 masih ndeq deman tindoq, sekalipun de ngaji, apalagi jam di atas jam 12, ndeq deman tindoq masih de ngaji misal, ya, maka bisa jadi pelungguh subuh kelewatan. Nggih. Paling bagus dengan tindoq niki sendeqman jam 10 paling bagus, sehingga bisa pelungguh ures untuk sembahyang tahajud. Laguq mun de tindoq di atas jam 10, jam 11, jam 12, apalagi jam 1, jangan harap pelungguh bisa salat tahajud. Bisa jadi subuh pelungguh kelewatan. Wah tiwoq jelo apa de ures. Empuk nunas silaq. Nggih. Riki atau leq musalla, mun de mele tadarusan, sekalipun Al-Quran niki adalah zikir yang terbaik, silaq dendeq de kadu loudspeaker atas, loudspeaker bawaq wah kadu. Mun wah jam 10 atau 9.30. Nggih. Dan Al-Quran niki silaq pelungguh baca, ndeq kelem doang, kenjelo endah silaq, di saat pelungguh tokol-tokol, momot-momot, baca Al-Quran, siq tao baca Al-Quran. Ndeq de tao baca Al-Quran, mana-mana surat Ikhlas. Araq pelungguh ndeq apal surat Ikhlas. Apa kenen surat Ikhlas? Yaitu Qul huwallahu ahad. Araq ndeq apal Qul huwallahu ahad? Ya wah baca silaq. Mun ndeq de tao baca Al-Quran, tiang yakin lueq pelungguh ndeq tao baca Al-Quran. Karena engas selalu nelaeq waktu dedare, akhir midang doang, tetemin doang puruq. Nggih. 10 mele leq ie, 20 dengan midang leq ie. Akhir ndeq mele ngaji, ndeq tao ngaji sampai mangkin toaq ndeq tao ngaji, nemin doang puruq nelaeq. Maka seandai kata pelungguh ndeq de tao baca Al-Quran, masaq ndeq de tao baca surat Ikhlas. Araq ndeq apal surat Ikhlas pelungguh? Ibu-ibu, bapak-bapak, insyaallah. Fatihah, nggih. Insyaallah apal mun Fatihah, Kulhu, ya insyaallah apal pelungguh. Iya wah baca. Sambil de tokol misal, sambil de siq jait kasur, ya, jelo kapuk. Silaq, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad." Iya wah baca. Ya, isiq bejait endah. Ibu-ibu sambil saq giliq sebie, giliq terong Aceh, ya, giliq sambel. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad." Konon ongkat dengan niki, mun mele maiq periapang pelungguh ibu-ibu, demen de begiliq niki, dendeq lupaq, demen de dauq jauq dandan cobek niki, dendeq lupaq baca, "Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," beruq apa de begiliq. Giliq ragi. Ya, miring, ya, miring kanan. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya, poq, giliq ragi, insyaallah. Sekalipun tolang lebui de kelaq, tolang batur de kelaq, insyaallah maiq periapang pelungguh. Ya, mpoq dengan nine rata-rata maiq periapang niki karena, ya, nyamping isiqin begiliq sambil siq baca syahadat beruq. Mun mame niki jaq terpaksa maiq. Mun ndeq lapah ndeq maiq karena biasen begiliq ngangkang tan begiliq. Giliq cobek ngangkang tan begiliq. Ndeq baca apa-apa. Akhir ndaraq maiq periapang niki. Penunas ibu-ibu, nggih, bapak-bapak pelungguh, nggih, Al-Quran ndeq de tao baca, insyaallah Fatihah jaq, surat Ikhlas apal pelungguh, ya wah baca. Al-Quran niki endah, bahkan indoq Al-Quran Fatihah niki. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu, sambil saq jait kasur pelungguh. Insyaallah becat laku endah jemaq model lalo jual. Nggih, insyaallah, ndeq de petah laloq lekaq, sebeto per lauq lekaq, jeroarun lekaq, ndeq laku-laku. Lupaq baca bismillah waktu nemiaq. Nggih. Kan ndeq lupaq. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, baca Fatihah, surat Ikhlas, sambil de saq jait kasur niki, insyaallah mudah-mudahan beruq de sugul, waraq dengan pete kasur. Ya, langsung pire ji kasur. Ah, laku langsung kasur. Ndeq dulaq ya betah lekaq-lekaq laloq. Walhamdulillah mangkin ndaraq tiang teleq pelungguh ngeson. Siq laeq jaq lueq ngeson lekaq, mangkin jaq kadu montor doang, ojek doang pelungguh lekaq. Alhamdulillah, nggih. Ya. Maka insyaallah mudah-mudahan dengan lueq zikir tiang pelungguh sami dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga mudah-mudahan tiang pelungguh sami diberikan tetap sehat sehingga mauq tebedait leq bulan Ramadan yang akan datang lagi. Nggih. Mudah-mudahan salafus soleh dengan-dengan siq laeq niki mulai leman Syawal sampai Rabiul Awal. Ya. Berdoa mudah-mudahan amal ibadah siq bulan puasa niki teterima siq Allah Subhanahu wa taala. Siq kedua, mulai kan bulan Rabiul Awal sampai Syawal berdoa mudah-mudahan bedait kance bulan Ramadan. Karena siq aran ajal niki nggih, ya Allah, silaq pelungguh teleq kiri kanan pelungguh, laeq bareng pelungguh kance beliau, mangkin wah ndaraq samping pelungguh. Begitu juga jemaq dengan endah puasa siaq dateng, andai kata pelungguh meninggal sendeqman puasa, semenuan jua almarhum piran bareng ketokol leq te, mangkin wah ndaraq. Karena pada akhirnya tiang pelungguh sami, ya, dibinasakan oleh Allah, dan memang Allah Subhanahu wa taala menciptakan tiang pelungguh sami di selapuq silaq bicara leq bumi niki untuk dibinasakan dan diuji, untuk diuji dan dibinasakan. Dan kehidupan tiang pelungguh sami yang abadi adalah kehidupan akhirah. Niki yang paling utama untuk tiang pelungguh sami terus berjuang, berjuang. Fa idza faraghta fansab. Selesai pelungguh gawe kebagusan, gawe kebagusan yang berikutnya. Mangkin Syawal terus gawe. Dan Syawal niki termasuk bulan haji endah. Dengan-dengan siq berniat mangkin niki leq Mekah gawe haji, kanggo leman mangkin berniat gawe haji. Niki bulan Syawal niki. Alhamdulillah, mangkin wah normal nggih. Araq jamaah pelungguh leman deriki siq berangkat gawe haji. Pire leman deriki? Begaq? Ndaraq? Ya Allah. Mudah-mudahan tahun yang akan datang nggih, mudah-mudahan. Laguq nunas sebisa mungkin nggih. Mun de lalo gaweq haji nunas. Aden de lengan KBIH siq bedoe pembimbing. Karena pelungguh butuh bimbingan. Ditumben endah de gaweq haji, apalagi mangkin. Mangkin de bedaftar lemaq taun 2059 to de mauq. Siq mauq mangkin niki, siq bedaftar laeq taun 2011 awal. Ye mauq mangkin niki. Lantas sekali de mauq, ya de uleq, ya pade bedaftar mangkin niki, maka jemaq taun 2059 atau taun 2060 to dia mauq. Ya ampoq nunas sebisa mungkin. Mun de gaweq haji, nunas lengan KBIH siq bedoe pembimbing. Siq araq pembimbing niki. Adeq de tebimbing leman deriki sampe leq Mekah, sampe de uleq tebarengin. Nggih, sehingga benar-benar haji tiang pelungguh sami niki, karena haji niki harus berdasarkan ilmu. Mun ndaraq ilmun pelungguh haji niki, sekalipun de milu tipaq dengan siq araq ilmun, sah hajin, hajin pelungguh siq ndaraq ilmun niki ndeqn sah. Dan pelungguh yang dari KBIH, siq araq pembimbing niki, leman deriki de tebimbing setaun sendeqman berangkat. Sampai pada akhir, Mekah Madinah terus de tebimbing. Dan ilmunya pelungguh pasti akan diberikan. Harus nunas, nggih. Mun araq jamaah pelungguh, keluarga pelungguh, ya berangkat haji, nunas. Lalo aning, serah aning KBIH, aden tebimbing. Apalagi pelungguh uzur-uzur, aden araq pembimbing pelungguh. Karena tumben pelungguh gaweq haji endah. Ya. Dendeq parap sugulin uang pembimbing niki pira lalo. Uang pembimbing niki, mangkin rata-rata KBIH niki uang pembimbingnya sekitar 2,5 juta. Tapi ilmu dan bimbingan yang pelungguh dapatkan niki tidak sama, ya, tidak napi namanya, ya, tidak akan pernah bisa diganjar dengan uang yang 2,5 juta niki. Nggih, nyempuk nunas sebisa mungkin. Pelungguh keluarga pelungguh yang berangkat melaksanakan haji tahun niki atau tahun-tahun yang akan datang, nunas pelungguh lewat KBIH siq araq pembimbing. Ya. Teman sekalian, insyaallah mudah-mudahan, nggih. Tahun-tahun yang akan datang, tiang di Masbagik Timur, alhamdulillah, mangkin niki begaq. Ya, kurang lebih sekitar kance enem, ya, berangkat untuk melaksanakan haji pada tahun niki, insyaallah. Ya, tiang juga semangkinan niki ditugaskan oleh KBIH, ya, NWDI Pancor untuk menjadi pembimbing. Alhamdulillah. Ya. Insyaallah. Naraq pelungguh silaq, andai kata araq keluarga pelungguh mangkin, ndeqman napi aran, ndeqman tentuang mbe leman ya KBIH, silaq. Aden pelungguh bareng kance tiang, silaq. Lalo aning Pancor, KBIH Pancor untuk, ya, napi namanya, ikut bimbingan. Dan tiang insyaallah yang akan menjadi pembimbing pelungguh untuk haji tahun niki insyaallah. Maka insyaallah mungkin, ya, untuk bulan-bulan yang berikutnya, ya, lemaq tengaji malik setelah bulan Muharram, nggih. Mungkin sebulan, ya, mungkin sekitar tanggal 12 atau tanggal 10, antara tanggal 8 sampai tanggal 12, jamaah Lombok Timur, gelombang kedua. Ya. Telibur julu, baru insyaallah, ya, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, ya, Muharram wah bale, insyaallah, ya, baru Safar insyaallah, tate bedait malik ngaji insyaallah. Mudah-mudahan tetap sehat, nunas doen pelungguh. Nggih, nunas doen pelungguh tipaq tiang, mudah-mudahan tiang sehat. Jauh jamaah sampai bedait malik kance pelungguh di tahun-tahun yang berikutnya, bulan-bulan yang berikutnya, untuk tebareng-bareng malik, nggih, ngaji, buka, ya, manik-manik Rasulullah, qaulullah, dan manik-manik ulama untuk terus menyemangati tiang pelungguh sami. Aden de geger, gigir gawe ibadah. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami sindeqman araq, Ya, si ndeqman berangkat melaksanakan haji, mudah-mudahan tahun-tahun yang akan datang, mudah-mudahan tiang pelungguh sami bisa melaksanakan haji. Nggih. Sande kata lueq kepeng pelungguh, lueq batin kasur pelungguh, 300 juta, 400 juta kepeng pelungguh leq bank, misal, ya, batin mako, batin sebian pelungguh, hasil gabah pelungguh, lueq, silaq pelungguh lewat ONH Plus, adeq de becat berangkat. Ya, ONH Plus endah mangkin de nyetor, ya, 3-4 tahun de nunggu. Ya, baru apa de berangkat mangkin. Si laeq langsung lauq mangkin niki, lueq endah ONH Plus. Ya, empuk mangkin de bedaftar, insyaallah mauq 3 tahun atau 4 tahun yang akan datang mauq berangkat, insyaallah. Laguq tentu, ya, kepeng endah plus dari 200, ya, 200 ke atas, 200 juta biayanya. Lebih ke atas. Nggih, bahkan araq semakin konteq pelungguh leq Mekah niki semakin mahal. Ya, araq sopoq travel aran Maktour niki. Ya, 8 jelon leq Mekah. Niki biayan kurang lebih, ya, 500 juta. Nggih, 500 juta bahkan lebih biayan niki. 8 jelon leq Mekah. Ya. Sampai leq Mekah malam Arafah. Arafah, Muzdalifah, Mina, dari hotel ke hotel, ya, nafar awal langsung naning Madinah. Madinah sejelo, tulak aning Jeddah, langsung uleq tipaq Indonesia. Niki biasa dengan-dengan si sugih-sugih niki, nggih. Ya, mudah-mudahan tiang pelungguh sami juga. Ya, araq bija jarin tiang pelungguh sami si sugih-sugih. Pelungguh endah insyaallah mudah-mudahan. Nggih, bisa melaksanakan haji. Allahummarzuqna ziyaratal haramain karratan ba'da marratin wa sa'adatad darain ya rabbal alamin. Ampura para jemaah sekalian, ya, insyaallah laun malik nggih, uleq haji tote ngaji malik insyaallah. Mudah-mudahan tesehat nggih. Mun araq salaq tutur kata tiang, ya. Leman awal sampai semangkinan niki tiang tunas maaf, nggih. Tunas maaf karena tiang manusia biasa juga. Ya. Mudah-mudahan tiang sehat, pelungguh juga mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Terima kasih. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.